Mágaháling. Muintir gúna now! Jamer Hatu! Wow, tá muintir gúna now a bhád níos briovra. Muintir na moon! Aber chun is atá tú? Wow, tá muintir na moon ag buíochas. Agus lucht lára gaeilge blach lia. Aber... It's like OMD, you make lartlach. Right, Misha Aideen McQueen, agus tá Misha mar van and tea anocht. Agus tá mé fósamach festas í na hauna, walla bheith eiscint. Tá sé seo sais idir gaeilge bio agus striptease gan stro. Tá mé fósamach festas í hana, gléis mé súspar an rod is scan rúla do bhaintear na hÉireann faoi láthair. Gléis mé súspar Brexit! Agus fé tá tape dar go gom agus an banana díreach. Be mé gúsáidí sin níos déanaí. Go hunta. Wow, gur míle mágad na. Bíní go deaslam, just in a rálah. Tása go bhfuil cum anna singular agus go míú scóir siúil. Ach, bhaithlis de fear beidir suacha go mecha dhéar taxús cum taréis na giga. Go rád íhanis, just chun rudí a dhéanamh níos seimplí. Is é nád a 85, seacha. Arénos. Cén tá gcóil enough sibh, agus níl éon bar an seo, fair play to lucht an Oireachtas. Look, Misha Banna Tiach, níl Misha Mississippi West, folks. Beidir taréis na seo. Tá Misha taréis airí as an óil le déanaí, agus tá sé anna dheacair gur mágad duine a bháin. In America bheith daoine go, wow, dair tú as an óil, go híntach. Agus an éire déir siad, wow, dair tú as an óil. Níor vista gom greibh tú ag iompar, fair play it. Well, beidir totalí beidir go meid mé ag iompar, agus má an sibh goibh sé nád a 85. I seach a 87. Tá sé scrítin sa lehar is caiig mé rá. No bhí bura. Lehar sa fear agus na máin maris, fé equal opportunities le tá go man seo. So tá sé deachar rá an gacha tú airí as an óil. Mar tá symptoms ar fad a bheith de alcoholí. Tá siad annachasú leis na symptoms ar fad a bheith in the finscéil bio! So, nuair tá tú gcóil agus tú go dtí an dochtúir, is so go gnéireann sé, sure, it's just a piece of crap tú an áiríra. Ach, nuair deir tú le dtíine in éir go tú gairí as an óil, I'm siad bugan crust a lot. No san fear seo dúirt búlam. An bhain tú é sin na drogaí eile, an bhain. Níl sé géisteach den is an bhfuil. Cad is anam ditsa? Seán is bralam de léine. Curtíní a bhamó atá sé cáb. Tá sí marmh atá sí fós bio in sa fashion a fósa go ag Seán. Arénos. Aideen dína crostalad nuair deir tú go tú gairí as an óil. An dúlad go dóirlíte sin le heroin. Jesus, caiig mé airí as an fucking stiff seo tá sé do a chéasa. Ceart go leor, ach beidir go bhain fogadí taréis banna se Siobhan. You'll be literally no crack. Tá an brat amach go mór a bhéad I méile pobl, an bhfuil is go bhfuil inis tá sé cócatínta an bracht amach is soci, bhfuil pornografíocht bunathe ar brat amacht. Tá Brexit porna, is féidir é seo Google all an ocht ar bhaithe leis an taide, ach rinne mé Google all ar agus tá sé anna le dránach, ní lena bert sasna chavs ag ráidó agus ag ráidó bhí fucking you! Is féil fecinn tan níos déine. Bhí me ag scuoinm ná pornografíocht an brat amacht, beidir go méach sin níos fearr, go bheith fá fearr ó sasna, agus é ag déanamh an rá
le banon rank. Darren sé go bhfuil sé chun targ amach. Ach ní orann sé amach. Oh, garid sé sin go amach. Politúil agus salach, sin an rud is gur mádav. Nú beidir go bhéadfach sé a bheith mar fear an rotan agus tá sé dír go ghancáil. Mar nó rire sin an rud tá sé ag déanamh ag focail iad féin. Pound on a log, le pound on a log. Sin joke me an argument. Tá sin go hála, gur mágin. Tá mé cósásca gur cá mé padan bará, tá si is fiú si bheith. Fair play to you. Tá ní smó material ag an seán á cáinas na jokes kind of a fear. Make my honour and live. Arénos, tá dína anna bhórtha faoi Boris Johnson, tá dína anna bhórtha faoi Donald Trump. Now, níl mis sé bortha. Or rinne mis sé roiint taida, agus thorlín sé go bhfuil na dachtóirí is úfásaí agus is gránaí. Na dachtóirí is úfás na dachtóirí is donna. Bhí anna dathú nar bhí siad óg. Oh yeah, tá mé chun é seo hispántí, fearcha seo. Dachtor dahu nu despoti iver a hain. Branniger seo. Nahani Nathan é seo. Yes, Anava Sean, de puinte go Gryffindor. Codos it. Kirkig, okay, shit simul. Mar de ganoni ni Aideen nation co-topic. An tain dinna a bhór Stalin co-topic no far as spell ferriste cúpla míohin. Agus nuair curma ceiste céint fá dúirt sé raibh buintige. Okay, ní mechan ará actually féidir. But feicir an grúig óling atá I mean, ní cheart go meid seisna curdína go gulags, but ceart go meid sé an mana ceol ar banam na gulags. Agus beic siad ag seint it's a public gaelga a réigant. Seo é a ríist. Okay, rinne mé Photoshop you're going. Okay, seo Dr. Dahul iver a do nu despoti. Níl is a géitana? Ní peppa sé. Gaddafi, seo anavá, agus of course dinna ó dúna, cos ó dúna now? A cadostit. Oh yeah, dinna sin kiel bandit country. Mar you know, rinne Gaddafi alone in brunchen leis an IRA. Shin Gaddafi a reached feicir na leicna sin. Oh my god. I know Kasula Ompio Mercury really actually. Should they reached? I mean, toys go go se anna ashta go near na main mation photocop hall. Chostis na scola gribh me gonna diach then. Oh, you know. Seo é reached. Haitian nation and Pharaoh will and grace, but you ain't different. Now, tosa go she on Ashton will make coke off of the Gaddafi. Ach capam gurwala goth ban Sheila Club Diachtor. Few other piece of yog. Sean of the Colleen and Nakala and Shin. Ach go Bert Colleen and Nakala, Chur Colleen and Nakala, Cara Colleen and Nakala. Where the they did in me cards? Elena, Sean, Elena. Yeah, but Bralam sa dolamak le dachtor. You look actually right, the kucht again. These Bralam and all kucht. Shouldn't folk in and poshti batteries near Tashi dog. Aphrodisiac more. August Vek McCourt a father grow Omia. Ni Breton good she Julamak le Mumar. It's dickhead carte. August Derek Mission McCourt. Ní higann si momú mar cosúla go dtí an mise momú mar. It threis gachrad, you know, tá sé anna bhog. Agus in knowing sin, tá sé dynamite between the Shiites. Grown agus clap. Sin dír cosúla with sexual health history and all. And then a show. Now, ní doctor just size dickhead. Oh, well, ain't the winter the hit all on Shonacht.
No, so go see the Kirstag or Kearney Rita. Yeah, Berlusconi, Mahu, Dahi, abortisation. Fair play that. Now, should Silvio Berlusconi ear pre-var and a hidola? Rinne their surveys in hidola Dani, Curder Kester Manana hidola, Wala to Lila Silvio Berlusconi. Agus dúirt 7 de maná nach Lia dí Schleis. Girl power. Agus dúirt 3 ella. Céird a rís, mamma mia! Now, Saddam Hussein or bhí sé go hála. No, tá mé déanamh ó féile san an Green. Ní sin Saddam Hussein. Rinne me Google image search this na focal hot Arab. Yeah. Right. Boris Johnson or bhí sé in a knowing gachart cá mé adháil greibh go das agus é nítim. Okay, no, tá mé ag ancient break. Ní sin Boris Johnson agus é go. Seo Boris Johnson agus é. Show Boris Johnson. A bhacha tú ceann post suúrach farga ar páiste riamh. Caigreibh sig smuoineamh pre-Brexit ag an am. Tá sé ar nós an Milky Bar Kid imar ar stray. Nú dahi the butler. Níl is going on. Arénos, an bhfuil sibh réil a haig ihe útach green. Útach sin ítach as Connemara's. An bhfuil sibh réig? Okay, so me noig me díobh cad bheith ar siúil. Beg mi sin sóise mar vanity, agus beg mi sig tacht agus ag macht fat satá na fuairseoirí ag ahrú. Now, nuair tá mi sé sóise beidir pobála dhéanamh. Ach nuair bhí na fuairseoirí sóise, shhh, nó bí a caint. Ach bígi a góra, right? Sin é an smuoinemh. So gachta na clochta de góra inis. Oh, go má. Dinner ríist? Is má amsa do góir seo, sé anna sais gnéisach. Tá rinne mi sé yoga, laughter yoga, near na aondan an seid sin. Yeah, group anna bhí ann. Ach tá 3 sais na góir ann, so má bhí tú góir mar seo, ha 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 ha, tá dí sais cuiú. Má bhí tú góir mar seo, Tá tú gafala chunas mar swinning dína eile ort. Agus má bhín tú góir mar bhí seán sin. Cídín se sin go tú anna masca sús mi eile de gnéisiúlacht. Míle sa gom. Arénos, so meg fuairseoirí dat scoil tachtas amach an sóise, fádas a bhín sin ar an sóise, bíge géisteach, tuairgí anchuid grádómh,